Hallelujah. Praise God. So lang pati deli ini chayao. Mai ata mai fa yol picolea. Ata mai yo volin.
Wo over to la iti alfa uyo to folinga. Ata. Pasanga lesanga ata. Ole. Saul lotu tapua ivi ile oli malfia via alikuota la bauye tuma I. Oki akole mepele yeni lotu tayao. Hallelujah. Salta to pesi. Ai via pelo atalo. My soul does magnify the Lord, and my spirit praises His name. Even death could not hold Him captive. Even in the grave, He is Lord. My soul does magnify the Lord, and my spirit praise His name. even death could not hold Him captive. Even in the grave, sing it again. My soul does magnify the Lord, and my spirit praise His name. Even death could not hold Him captive. Even in the grave, even death could not hold Him captive. Even in the grave, I feel like running. Samoa, praise the Lord for what He has done for me. feel free to run. Feel free to jump. I feel like running, skipping. Praise the Lord for what He has done. I feel like jumping. I feel like jumping, skipping. Praise the Lord for what He has done for me. He has saved my spirit. I feel like jumping, skipping. Praise the Lord for what He has I done. feel like run. I feel like running, skipping. Praise the Lord for what He has done for me. He has saved my spirit. I feel like running, skipping. Praise the Lord for what He has done. Stop. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Stop. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He healed my body, saved my soul, baptized me with the Holy Ghost. Stop and let me tell you Yeah, what the Lord has done for Stop. me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Heal my body. He healed my body, saved my soul, baptized me with the Holy Ghost. Stop and let me tell you what the Lord has done It's for me. raining. It's raining all around me. I can feel it. It's the latter rain. Right on Jesus. It's rain for rain. Until we awake, until we are saved. The latter It's raining. It's raining. It's raining all around me. I can feel it. It's a latter rain. Right on Jesus. He said, "More rain until
Hallelujah. Ya bieleli, avisa pati le tua tato whenua imana au auna. Bieleli, tae manuia o le amata sauninga. Hallelujah. Ya biele tua tato whenua ififia ma auna le tua sa pati whenua imana sumatoina. Pastor Fasio. Au kuso bieleli, biele tua o tato laulu sifa o tae au. Tete inga le ngampa ia. Ya mai fesa pati masuma fatonu o Global Kingdom. Suma fiananga malusia. Pastor Michael Bretta. Ya bieleli. Ya paftaile tua o tato whenua pati mo le tama ya fiu. Patu ya hana. Hallelujah. Sunga ya majaba manfaltu ya pau pati. Ya bieleli. Tajono mawalo olinga ole sa femo ya isolo le fale later. Amen. Ala na faile meta ole warm up ole. Ka ko maingo se la mala fu mo fo de lo tai ole fi. Amen. O mai la nei le kale sil tai o fi mo ole mai tina mata mama tua. Ai pi fa o mai tala vo. Ne pe fo linga mai na ala usu talo ta mama tina mama tua ai pe ye i talo tala vo. Ya por me foi sabe que a unita mai tele university all time. Ya ave mai le me uli voi le boots or no boots we still praise the Lord. Ave sapati vi yele. Amen. Selauli masumale selauli masfulu tu se salamo. Yo tovi atu ile li. Yo tovi atu ile tua ilo na malu. Yo vi atu o to ya te ia ile mani molimo ya ilo na malos. Yo tovi atu ya te ia ono wana me mamana. Vivia tu ia ia te ia tu samalona sisi. Yo to vivia tu ia te ia ile leo le pu. Vivia tu ia te ia ile na peli ato male kitara. Yo to vivia tu ia te ia ile topa male siva. Vivia tu ia te ia ile menima male faili. Yo to vivia tu ia te ia ile sume palotali. Vivia tu ia te ia ile sume palo le hotel. Ia vivi atu ile ali io mea umalava e manava ia o tau vivi atu ile ali ole uputa tele o tai au nei mal fai tau vivi fai tanga tane ia o tafa vivi amene vivi le wai fa longo leo sume palo leo kitara amene me ia le fai mai ta vita vivi ia ile tu Leko ai foska ko temporine ol topa amen al mana ongal tayao ne sawe vi ile tu tim ta to pese ta to wo fantasio ta to loto vi ile Esi holy Maria Yesu Esi lo leo ale me ume fai manava be to you. Oh, yeah, oh, Yesu. Alofa Tunoa. O te fai atu I mai alanga mai vivi. Tusia ulima. Surrender. Oh, let me fire Samoa. Oh, Samoa, lot of fun now. Ya to man tayao. Oh, ya te Alama. Best hallelujah. Best hallelujah. Fala Tunoa.
of your heart, full of shouting, shout to the Lord, hallelujah. Tatou amata mai le peo le paua. Whaongai lo si fonga mata ngofi. Bese hallelujah. Bese hallelujah. Singing hallelujah. Tamai tacho me faili. Singing hallelujah. Tapena fai ngata ulanga mai lo loto. Tapena lau biin. Tapena tacho biin. Ola tuaso le fane tama. Ola tuaso le biinga.
Vivia tuia ile sume palo tali. Vivia tuia ile leo le bu. Vivia tuia ile topa. Via fai pesena ia ia. Awal tatau, etatau lama ia taia le bi. Alanga ia ia le fo. Alanga ia ia le kotuno. Awa oia wa fasawina. Le pago mole kalesia. Maile matanga neighbor yaso. Say oh maile tapurino tato waspaina. For the INVATION 2026. Say ai poia na auna. Le motu se sae. Pago moemo le pala mutoma. Awa tato feilo ile matamo fio letu. Alang alebi. Hallelujah. Sapano ese le carecia. Ewa tato feilo. Ewa tato poto. Eleo se maloso li fai feau. Eleo se maloso lo na fale tua. Eleo se maloso lo tama po lo tina. Po le au talabou. A o le tua. Alanga ile tua itayao ne. Oh, yes Lord. Yes Lord. Give you all. We give you all. We give you praise. We magnify your name, Jesus. You are worthy of it all. You are worthy of all our praise. We give it up, Lord. Give it the honor. We magnify your name, Jesus. Oh, what a mighty God we serve. What a wonderful God we are serving. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Pese. Ia fia le la langi le ali. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Sau fia. Come on, sing it team. Pese mai ai matato uma. Sawa oil fana wasiona tayale. Sawa pese oli le tua. Oli. Fia le la langi le ali. Sing it. Wasiona sawa lioli. Toi pese. Pama sani la watua. Ona fia mai lioli ya tu oi. Come on. Hallelujah. Oh, Siona Falelanga. Ya vivía lo no suafa. Hallelujah.
fia fia o ia ineli. Yabi ia lona suafa. Yabi ia lona suafa. Kasala kasakol. Yabi se. Yabi ia suafa ya. Yabi ia lona suafa. Peseia, pesako. Yabi se. Hallelujah. Left on the being up. Left on side hallelujah. Mato besse le besse poi. Mato bibi ilo suefa. Mato ala langa ila wafio. I want to tell. Let the tell we are to oil vino. Let the tell mona nea ya to oil. Let to all to. Let to put. Oh, le lio. Ona nafi, ona so, yo onto the family. Oh, na family for Abrahamo, na family ane Abrahamo. Ola utalichao, ola utawi ola umalua papa, ola utawi matua telelava. Oh, inesa tu sabala wapio. Oh, yes, passa a tau mai. E a au. E a ingo le tua. Malau a fio. Oh. Give you all. Give you all. Give you all the grace. We magnify your name, Jesus. Oh. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh. Hallelujah. Glory to God. Ese aita sile loto. Ia tasi tato uma. Fe aulent tala ili meshi. Ia tasi o tato loto. Ia tasi tato ona fio ifo leo tamai fa maluia lau savalinga male savalinga ale kalesia i tau sama mua. Hallelujah. Hallelujah. Tato pepese ai.
Tango e usa lima o yonga utafa nei tuaso. Ametele te talo tua ia tama. Ole vanoa male lau lau. Pesa belti. Whainga wenga ti. Talo ia tama tangata nai lo tu tamu tau. A uma te talo mo tangata nai lo tu anga vale. Sau malono loto fia fia. Hallelujah. Ole atol connection I want him to see. Find those stuff. E un mare un po' le tua per na lue fantas. Fai fe au. Sui fai fe au. Apo. Se a forno. Fai evangelio. Maftanga tama. Maftanga tina. Ya onga sa au tolavo au fain au fai besi I tu tino che riso alua il loto tassi nel loto besi ai tim tu ele lano ele lilo ele auta isemea mato tu faia awa wanga sala le tangata wale au le vi ingo na mo fio faia ma na sala ma papuni o mato ma o fio no mato to ma ale ala tasi ala ya keriso yesu le fai to o mea uma ole ala ole upumoni ole ola e ala I leo mo le bana awala u fana u le nei ba enga ole taia wa esila fia fo ni taia o fa aptoa le ie tapuni ai INVATION polos fa inga la u fana u sama to ia ile na ba ya sofia fia o mato loto ilo feta la mai le I ia mato fa tai me uma fa tai mo se ava no mato felo e malto ina hallelujah elengata fo ile o le sungal fa tonu o le global ia ile anga le lei o la fio fa tai me uma
se whaasilinga malosi fo ima o se whaafiafianga I tonu le ekalesia ona wasia le ele ekalesia e au auna fo ile bi inga fo ile whaamanu fo ile whaane etanga I ate o le loto whaaftai lea o lau whanau manuia peresepa o atu I tiperia sa mātou ina atu fo ile whaamoe sa ia I la o ele motu I sae hallelujah I awale aso soi fomla aso whanau o sio mātou tama whaaftai wa iwina manuia ile ngata fo ilea Ia o le aso whaaftai tono Amerika vi ia la awafio Mātou wala au I la awafio Ia fo ia te oile whaamanu ma le whaane tang whaftai le tau Sa mātou tu ina atu le tau Ia ilo wanga lei whaaftai mo peresepa I tiperia Hallelujah O ai ngalotu o lau e kalesia O ia ilo whaamunianga O ia ilo wanga lei O ia ilo whaamalolonga Lau whaamalolonga I lunga o Samoa lo watu no whaaftai. Le mano le toto sausa watu, sausa wane, sausa wifo. Mato mantua Yerusalema. Hallelujah. Israelu. Le nuu male aina whaapeana I la wafio I la utuspa ia. Fai Yerusalema, fai Siona. Hallelujah. Manofoanga mafio anga tu maua la wafio I le lalolangi nei. Mato te vivi ma whaaftai lo mato tua whaaftai atu mo Yerusalem. Mato wala au mantua Yerusalem si o mia I awala taua. Mato wala au oe o le atua na e fola maia ia mea u. Ia vi ia le atua le ngata I le o lau whanau au mato o iai fita, iai whaingata. Pe lava o upu leli ie o le ne INVATION leli ie. Whatanga e lau a fio leli ie. Fe vai ingam. Hallelujah o ia te I mato. Hallelujah, se iloa po fel tangata moni o la wafio. Se iloa po fel tangata e whaatua I ate oe. Se iloa po fel tangata whaola I. Fo I ate oe le vi inga whaamanuia, le anga I o lau upu pe ata pena atu. Lau au mai fola mata. Nuia aile nei a sa. Whaamanuia I se o asia nei mahaftanga. Whaamanuia upenga ta whailangi. Fo I le vi inga I ate oe o la o Yesu. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ia mana ia tal peselena sa valet fata Alofa iluma io le ia tal. Toina, se va tono. Hallelujah. Awe te alwa ngai tua e sau ngai luma. Ayoi. Sabali.
Hallelujah for his talamata go fie. Praise God. Oka te lo wa e matua e felicia. Amen, amen. Wale ko wale finga stop wale me ali. Hallelujah. Yeah, for praise God. Yeah, se tolo sela Fatalo wal tato be kalesia yo na pona o yo na itupuma. Tamali I vi ialeli. Fatalo fo ile la lo le kalesia. Hallelujah mai mau tele o mai ya tato fa now. Ya fasilil fa tole fa talo fal nei tu aso. Hallelujah no fai ona tato mafuta male tato. Tamato ina. Hallelujah. Praise God. Sunga ya fasio kuso. Abel pate vi ele tua. Praise the Lord. Awale tapuniano ia on tato in mission bol tato was fa inga molita usanga lua felu was full mole ono. Ia moli fo lenga fa aftai tu no au abel tau no pati pat pati mole. Sunga fa tonu sunga ya my greta. Hallelujah. Ia vi ele li on foi tato mafuta. Praise God. Amo mai fo ito tuila America Samoa fo to ya ta follow manuia lamba le to ina. Ia le le te lo fo ile 11 at wesema.
Ma oe anafi ia vi ia le atua o lo manuia mea uma. Hallelujah, manuia foi malaya tali I praise God. Io ia la uma I ol tau farsa. Kataro bat foi Sara, malo sei foi atel faltua. Ia malo awal tangi, ia le atua le oto mau staimi taiao. Ia tu ua foi le tangi mai oe tangi atu ine ia vi ia le lituaina matal matal lo tsafa tau fatal tali le fatonu. Sawe inu lana ti wole fia inu ti. Ia tali alea ma ua male to ina ma no foi fafo ai fai piana fainga ma ona winga ia olo manuia le fatonu ave le pati vi ia le tua hallelujah ia le malo tapuai ia ile anga le le tua greeting in the name of Jesus Christ to all our viewers around the world. Hallelujah. So stuff for le langi o e mo mai ai na ia tato wo. Hallelujah, ilunga upenga tafailangi. Good morning, good evening, good afternoon to you all. Hallelujah, in the name of Jesus Christ. Hallelujah, fata alofa tu ya oilea suafa pele malea suafa matautia. Ya olo ia ile manuia o le atua. Itono o tato ekalesia. Itono o ia ifo ile angalei o le atua. Aingo le ekalesia ile atafa malei tua. Mafuta fata simai ono o tapuninga o le nei maftanga. Yang le yatu le atua I lau tapua inga anga le li hallelujah mawal fia male oli sisili me uma I se wa sia I tatou I le nei taiao abel pati vi ia le atua glory amen ia le anga le male ia le atua ia te oil nei taiao fa manuia le atua hallelujah praise God. Ia o te ilona le ele to eisi tatou polkalame. Tatou polkalame tapunia o tatou. Ia tapuna sa tapena e sauni e falongo le upo le atua. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Falongo lama. Hallelujah. Ia faifa atasi tatou film. Ia. Awa e au I msuko fe vai vai inga ya se uso ina ia falia o e uama oni o ya se uso Na o tatou film na a momor konito no mtapu sumultasi fai upo e sfulma leiva. Ia le ali ia te loto e Paulo o lau falongo fo ile foi tau foi. Ia mos fa manos ai le tu uai lo so e pe ai so e pe ai. Amen. Ia mi ia le tua tu ua lama o la fo ia le lotu ila le se o fo ia le lotu. Tu ua lama nga luenga ila ia o lama tu mo si o ta ma fa te vor sunga soina. Hallelujah mo se avanofa auro avano mata mo fie wan fai on tato maua fa tasi a walta puni on tato pol kalame your tat fai la uma oil invasion your sunga ya preta abel pate vi ia le tua. Hallelujah. Sa ole sunga ile fatonu vi ia le li tato mafuta I na neilo no winga le sana moli mau I hallelujah moli mau on faiela na la unga I sale moa abel pate vi ia le tua ia la tato sa un le tu solo mainga ta pena lo loto ta pena o tato tangata tato fa feino ile afionga pa ia le tua le upo le tua ala maila na una tato tu la fa tasi fa feino ile au na le tua.
apa mai. Hallelujah. Apa mai lo ua tua ala i lo ua nganga pai. Tua tu male a whalo tato tama. Hallelujah to ina glory. Yo yo. Hallelujah, praise you, Jesus. Hallelujah, we glory, hallelujah. Amele, tu atua ina minute, titi lava ye, tu ai me mafau ya tamal tayaolne. Ole ale me feta la ye tu ile nganga ole tu ya tu oil tayaolne. Yala tato maftangal ni vayaso, la tapuni inda ni tayao. Le aseme tu ele nganga ole tu ele loto tayaolne. Fa amwi ai lo fina ngalo mo tatu loto ni tayao. Oh, glory, hallelujah. Jesus. Baba fau ya tamal tayaolne. Hallelujah, glory. Yes, hallelujah. Yes, Jesus. Said out of bed, my phone was too only tell. It's when I seek your face, Lord, I know it's your grace. Yo, I'm talking to you over too. Hallelujah, glory. Yes, Jesus, we glory.
kasih mayai fa boleh. Lauli. Hallelujah. I will show you about Bachelor Two and Itayao. Glory, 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 glory. Hallelujah. Oh, hallelujah. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah. Yes, Jesus. The mind of my fellow sweet, no matter what fear. Let my fire sweet along the lane. Let my fire sweet along Famaoni. Let my fire sweet along Alofa. Oh, we glory, hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Glory, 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 glory. Yes, Jesus. Yes, hallelujah. We glory, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, Jesus. Oh, hallelujah. Glory, hallelujah. Nanga pa ia lo ai de tai au nei. Amen. Lo enga lue, lo enga yoi, lo e famluia. Lo e fa ia tai matou nei tai au. Matou te langona ina lo matang o fie. Matou te langona ina lo lei nei tai au. Oh, hallelujah, we glory, hallelujah. Talo nganga pa ia lo fa unga. Me fainga luenga la fai malava au lo leo, lo fina ngalo nei tai au. Mai ai lo fali lau mai ai lo fali tama se me ai e tau mafa o matu ai le taiao fa ngai le leo le au na fa tau wa tama fa mi le fa longo tanga tapa ia le taiao fa au fa longo tama au ona ia se vai pono le fale fa la vela me iso senga wenga po yuli tama matu ta pua i mo matu fa longo le upu le taiao fo ia te ore vi inga tama Ia te bi inga te male tai. Abre sa tau na pati wa tsore tai. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. After tele la me no foa. Hallelujah. Abre sa tau na pati mo le au le tai au. Tai atu de so ya foi mo no male au le tai au. Hallelujah. Praise the Lord. Ahora te mete tapua ile tu ai te tala lo loto mo faatanga lo tangata fio me nganga pa io le tu. E sau falongona. E se foi le malie, ma na yo lo tapo inga.
Ngoni mo fa maoni le fiongo pa ia le tu o le me ia ile nganga o le tu iri sa o tonga. Praise the Lord. Po le ala le venga lo e su mai ma oe fa mai le fiongo pa ia le tu o le fa unga ngate ngausia ina so se venga yo tata ua. Po le ala le tu inga venga e te su mai ma usau mau ai e fa tanga ina lo tangata ya fio ile mano le nganga pa ia le tu e pulea lau tangata e lau taupo inga e te wharongo ifo wa tafe o loi mata i to tono lo loto o e la ngona ina na matango fio le tua. Praise the Lord. Mo le tere atu nganga whaftai tele lava sunga le wha evangelia ya fiu ya mase fo le tina whai au ya hana ya ona yuso whai au foi mane au whenga ruenga le tua i sunga ya wao whionga i ti akono pa ia la silasi le kalesia i tamali i mawhai launga whai tua matausi mai sore sa wao mana malu le kalesia malolo sa i fua lau lei malolo langi masani mātou tala e masani whai sa vai pa i pas malo o le whaudi. Praise the Lord. Whatalofa tua i fo nei tai au le tātou mafutanga mane sunga le whawhinga ya mai mo foi ni amanoa tātou te mafuta nei tai au. Praise the Lord. Mana ia yon nei mafutanga ua whae wina le tai au nei INVATION o se whainga. Hallelujah. Langa le tātou sauni tātou te o se whae le lua olu ono. Tātou te leiloa po ani taua po ani whawhi tauli. Po a fo ini me tupu lua afe, lua olu ono. E se taua ta pena tātou, tauna i se game plan. E ta pena i tātou mo sauni uni i tātou. Tātou te o se whaia lua olu ono. Praise the Lord. Po le ala tua inga yo inga, inga yo inga ti Apollo. Mga yo inga inga luenga le pauliri. Wa umare e ta pena. Matua... Se tu lo matua tu tua lau ta penanga. Langol ti Apollo. E saulo ti Apollo ya te tatou ile fai toa. Po se au wala po se me mauai tatou. E se fai toa e matala. Praise the Lord. Mai lava yo tatou tu mwai se lofi o tatou vai. Mena fe mena fe ngopa ia le tu afa pea o tatou lima ia fala lava le tatou savalinga. Le fai mai fai toa ti Apollo o fi me lau tangata. Watau kipi. Hallelujah. Fai o tātou mata sei tu lou. Le ofi meri te Apollo. E fai o toa i lau soi fuamra wola. E ofi meri te Apollo. Hallelujah. Waka ungaru fua mai fai sali. E sen makare fai fala velave. A fai o lau fonga Apollo nguku. Hallelujah. Waka unga fai ese fainga. Praise the Lord. O mela ia. Lewa tātou tā pena ima tauni uni i tātou. Ua whape naro tātou tā pena i me uma rau soi fuamra wola. Tātou tau so whai ei le lua olu ono. A whaina maua tātou ti Apollo o tātou lima. Na te leo toi maua ina tātou lua olu ono. A whaina maua tātou ti Apollo o tātou savali. Hallelujah. Whaina ti Apollo. Ua whau tangata lewa la mai lua fe lua ono. Hallelujah. Praise the Lord. E leo tangata tuaina lua olu lima. Le ai wa umana ta pena ina lau tangata. O tau sa wha ia le lua olu ano. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, hallelujah. Praise the Lord. Tātou dus masan. Tau tau lodo tātou dus. Whamaila apostolo Paulo. Awae hao ona tutupu me ia toto. Hallelujah. Ina ia i loa ele tangata moni. Praise the Lord. E au na tupu me ia whewhawe inga ia tautou. Awa are tu tupu whewhawe inga. E rei lopo whel tangata whaore ina moni. Praise the Lord. Hallelujah. Langa iere te mita te pese ai. Iere te mita te vivi ai. Iere te mita te ngalue ai. Ai atu tupu loa whawhita uli. Furi mai lo maltua. Praise the Lord. Hallelujah. O au tūla o whau tūla whamalosi i tai aone. Ina o whai tau le thime ole tātou o se wha inga le tau sanga. Whātou lei ina ngang pai. Whamura maila se au tū.
O rau tūra mo tātou tai ao nei. E iloa, hallelujah, le aulo moni te tonu lefi. Praise the Lord. Hallelujah. E iloa le aulo moni te tonu lefi. No winga e iloa le whaola ina moni. Hallelujah, matangata wa te lelo loto ile tua. Matangata oli fia ile tua. Hallelujah, to tonu o whainga tāma. Tika ma whawhi tauli. Praise the Lord. Atonu aina manatu re kalesia. Ino o tupu whewawea inga re kalesia. Aina manatu re kalesia sau nei Paulo whapea. O mai la whaitato whono. Whaitato sue ngā tala. Praise the Lord. Whaitato sue ngā tala po tangata na whaina tala. Lungo vesi re kalesia. Hallelujah. Praise the Lord. O mai esu e po tangata wa mafua ai. Le na whaina tala whatupu tala. Lungo vesi re kalesia. O manatu nana ire re kalesia. Aya sau nei Paulo. Faise talo no anga ma faise fono. Ai esa le mena sau ma Paulo. Fa mai Paulo e aona tupu whewawea inga ia toto. Hallelujah. Langa o inai lo e tangata moni la. Praise the Lord. E aona tupu mea ia. Hallelujah. Awa atu tupu mea ia whewawea inga. E lo inga whaalo inga moni lava. Po le arfa fitau le tupu de kalesia, po le arfa vese de kalesia, po ame tu lai de kalesia, e oli a le tua, e te fia le tua, e te le foi, e te le solobuli. Hallelujah. Langana e sau olo alofa le tua. Praise the Lord. Ese le te leo le finangaro le tua mo tato. Wau te lo ayana wawe, e mamafa le venga e tau ave, ma fa fa be por alto nga fa la fa il fongo le tare si le vesi. Hallelujah. Poi por me la fai, poi la fa malolo, poi la tuli. Asa l'apostolo Paulo, l'apostolo Paulo. E ta tauno tu tupu meia. Te no e ingo le tu il taiao nei. E ia te me fa tanga e le tua ma tangi ma fa vita au le fe ngai mo lo soifua. Eri a mai le tua me ia fale anga yo, ana mai le tua me ia e tofo i lo te leo lo lofa ia te ia. Praise the Lord. Ei te me te mativa le tango limai. Ei te me le stupe ia toe. Hallelujah, te lo e. O le te leo lo le tua, e te le visilingi ai le tua. Asa lo stanga te tau mai te o se whawitau. Wawelone na oso lo wita. Lala inu ala ula i koko ma na yo ma fau le ri wai. Ire sa o sto na. E te ia le sa o le si mata ina le perspective mai. Mai tama. Welo nga wa ka e mo fa ko lo ka vale. Ko ya? We were on our car, we're covered by Parek. Only. Why, push me Maria, so air. A Kusara, I ain't a neighbor Max come over, or Langamungava, or Lebuka, Yoga Cavalry. Kero. Langan Memanga Yolo or Oli lady. A Saula, I got a cow make out SML Lomava. Not a misanga Mavine make up. Ngaro lo kwa kilo le fa aka wa au ko fingo ba ka lesia e ba au ya vai o fa au pepe lo vai le mere kup. Praise the Lord. Hallelujah. Da telefa ya tu fa pe ka ika wa Milton ala te fa ya o le mana ia lo no fo me ma fa fa le li tau lai lo tangata ile tua ave lo fa mo lo ma fa se tu lo ile tua
Hallelujah. Wa po wa me fatai ho mai atoe. Fa po sei mai atoe. Po fa la lave lo wa inga. Po fa vita auri lo wa inga. Fa vita auri lo tau lua po lo tane. Po lo fa nau. Oli ai deri. Praise the Lord. Na wala to ti tilo le. It fa pe oisod. Ana oli lo. Kang aki mulo me kang ko so mereka po ring kapung. Kapung ya ai kia mo rim. E boleh aku sking rim mo rim. Jero nga kia rim fa mero ma fa ngare nga kia rim o vai. O fa pe kia polo gara esa o ke bagbaro e ka go bagbaro. Hallelujah. O sa ro le sa le asto na invite nei ai tai mai vai son tina e mai fatu ese mai. Fa vai au ke poli. Fa mai e fiere kau sa pe fiere kau fa au ke poli. Okay, lo pen ka ya vai pen ka mi ke ko ka sir ki ok. Hallelujah. Rete vai ato ta tele ato toa. Hallelujah. Praise the Lord. Lai o tātou tangata ta wivi. O tātou tangata whinau. Awa ni whapere kāre sia a whai au angeru. Le ai. No mai ara kāre sia tau ai mai maa whape. Kau ai maa wara angeru le mea. Whio kau ai ere ika. Le ai kusari le ia kākou. Praise the Lord. Kau ai maa mai ara i whape. Ole ia a wara asko ingo whio loko maulalo o makua weroso i vua. Ego kere loa le mere kau ave. Praise the Lord. Fa ko ali ua ka ko le kingo ngai, pe ka ko aku le manguia mai ole fa va. Fa mai na apostol Paulo, o lo mana onga, ma lo na tainga. I o ese ma le fale apitanga nei wo le va oi. Praise the Lord. Fa mai na apostol Paulo se wa una te rese. Wo le va oi le fale apitanga nei. Wo le va oi le tino nei, wo na te rese. Ai wala yo na o te nofo ono o lofo ya toto. Praise the Lord. Wala yo na o te nofo o te lofo ya toto. Sei fai loa tu pea le matango fio ke riso le sai fu tonu ya te. Hallelujah. Foto ai Lord au lo moni lefi. Foto ai Lord au lo moni lefi. Kamai le pese ele songa ele ita. Ele au se au lo alat vai o tatou au lo. O tatou au lo langa tau pole li o ngaluenga le tua. Praise the Lord. Langa o tatou na fai au le tua. O le ola le soi fu e tau ni e toi mau. O le ola mai tonu o le tua. Praise the Lord. O le ola na manava mai le tua. Le manava ola. O le ola le tonu o soi fu amlau tangata. Na manava mai ponga iso le tua. Ma ola lo tangata. E se mamau ata tau angeru. Fa mai le tala masana u falongo yai. Hallelujah. Ia laua waliu angeru le pepe nei ainga. Ina o maliu. Te lo ai ainga le te lelo se fiu tulangana. E se mamau ata tau angeru. O tātou le pale ali o ngaluenga na fai fofoanga le tua, na fai ao le tua. O le angeru na fai le upo le tua. E sile o tātou i angelu. A ingo le tua, e sile o tātou i angelu. Lango angeru na fai le upo na saumare fongo le tua. A o tātou na manava i le tua le ola, na fai fo lingo le tua. Praise the Lord. Hallelujah. E uia la ngaluenga le pauli uli. Sa alu tia tātou savalinga. Ma fa pera pungi tia tātou vai le tua. E fa mai tu se Ioane o fa pe lava na Alofa mai le tu la lan. A mai no tari to tas ina ia le fano asetas. E mo ta to le manuia ma le ola e fa va. O le aulo. O tatou mamlama nga ia ta tonu ela ni upu fau puia le foi la unga lava le tama. Ana to e pauara nga luenga o to e fa manatu. O le aulo ta mamlama nga ia i le fionga pa ia le tu. O le aulo e fa fitu lo na fa maina. O le whamaino le aulo e tu tono lafi. Tungu ai le aulo. Praise the Lord. Tungu le aulo le afi. O na upo pela i o le ota. O na asu e sere le ota.
Kai toi tunu le aulo. Praise the Lord. E no pe te lala mai I tai au nei o se 14K. Are I fui mo. Te le no por aulo mo e por 14K por mo. Na wai ngome apa e lenger sai ka. Praise the Lord. Glory, hallelujah. If I fit to na tu le afi. Langa numero fit to na sila fia ole at oto le tua. Praise the Lord. Hallelujah. If I tanga le tua matangi mafa. Hallelujah. Ma meve ta yai ma tatou soifonga. E tu I to tonu tatou ne ye tatou loi pea. Ma ta fa mau tu e pea le ma tau tio le tua le soifu tonu le toi ma. Hallelujah. O le maua lunga o le walu whalenganga. O le maua lunga whoinga o le luifo whawhitauli. Praise the Lord. O le maua lunga o le walu whalenganga I le tua. Po le maua lunga o le oli le tua. Po le maua lunga o le whiawhia I le tua. Po le maua lunga o le whaunga le. E whapenanga yoina nganga pa I o le tua e te tatou. O le maua lunga whoina o tau te whonga. Whamaila whianga pa I o le tua. Whamaila tua o te le tui na atu tau te whonga I a tautau. E le whetau I mara soifanga o le soifuai. O tafta faunga, o tafta fanga uma mai ele tua. E a mai ele tua fa tau le maua lungo le level o fale nganga o se fuai. E fa mai le fanga pa ele tua. Ua tapena foi ma sauni ele tua la wala. Ta do te manu malo mai ai. Praise the Lord. Ele eis e wala ele eis fa yo toa. Ele eis fa no e manu malo ti apolo lo so fuam la wala. La go uma fa to ilalo le tua nga luenga le pauliuli. E ala ta to ri Yesu Kristo. Uma fa to ilalo. Praise the Lord. Hallelujah. Wo ole onge le nu. Ole onge me tia le oni. Praise the Lord. Fatoa unga ona. Uli tau eri sayal tangata ya kias. Lau tau le fasang tau malau tau suria. Matua to ilalo popol whananga Israel. Te ilo oe. Le mafuanga leo to ilalo popol whananga Israel. Wo ese mai mai whingalo le tua. Pauaren awala to ilalo Israel. E o ese lo Israel mai whingalo le tua. Manu malolo filio Israel ya Israel. Ai amausa li. Le baba ayo Israel malato mafutanga mafanda mare tua. Ele ai ma se filio Israel manu malo ya Israel. Praise the Lord. Our timing lava, if I do to a nice Israelu, roll to a two, I have a two or langile, or my little or no for I feel so Lord in my malo le tua. Hallelujah. You also have to like Yasi of Koana. I all tie out one woman or more cash a punda to a mava pay cash ever. All like a yota so realize your me. Hallelujah. Praise the Lord. Te punga meloto le fale va mai saya o fefi. Le arka mela afai. O le aso ne te feoti ai. Mai di saya la motu. Afe mafe kariota suria lesio mi ai tau. Hallelujah. Fai melo mal perfecta. Me ngai le ngai lo ke foi lunga e punga. Ke foi lunga e oso. Ke foi lunga e alu. Ai le foi seu calo. Me ngai lo ke foi lunga e punga lo e alu. Ai le foi seu calo. Hallelujah. Nga fa fika auli amar fa ingal me fe ngai mo e. Fa malo se mo ingile o maka. Hallelujah. Mo ingo makara Afrika kalo. Nga mga Afrika kalo. Isaya man merkakare. Famelo mal perfect. Allah se ko ikum ko kikilo. Na no toy oso toy favor kiasi kikilo ko vai kun ai. Suia le tua. Hallelujah. Elo le autawa suria le vai tu ai. Au kariota. Kariota afi mai le tua le so mi ai lawa. Praise the Lord. Te lo tatou mata faltino. E tatou te lo ai whawhitau ni me whaingata. E te talo tatou mata whalanganga.
Hallelujah. Tātou te le iloa whawhita uri whengita, tātou te iloa le manu malo le tua. Po le ala whawhita uri, po le tau o le whengai malau soi fua malau tangata. A ta talo tātou mata whalenganga. Tātou te iloa, tātou te le mawhaia se mea. Tātou te ilalo. Ai po le ala te ala whawhita uri, po le ala te ala taua, ai a ta talo o tātou mata whalenganga. O, mea whaingo fie i le tua. Pula telo fafita auri te vai atu le tu mai ile tua. Pula telo fafita auri te vai atu le tu mai le manu malo le tua. Pula telo fafita auri te vai atu o le te manu malo mai fafita auri na. Praise the Lord. Hallelujah. Glory hallelujah. Umana va vengal na. La ai for tupu o se for tupu temina matua ongi er fa no Israel. Hallelujah. La ai fol tupu lungon au pa. A fo no mari final tupu. La wa fiongal tupu alofa mai lo fa fitau. Alofa mai. Fa mai tara tupu o te alofa te toelia. A fai wale alofa tu le tua, ma tale tu le tua to le ala me ma fai no faia. La fa fitau. A fa mai tara tinal tupu. Na fai ma tonu ma resi fa finelea. E mai lau tama e tunu ma te aia. Praise the Lord. A mai lau tama e tunu. O no watu lau tama. Ma tunua ma ai. Awa umana ai lau tama. O whaiatu iai. A mai lau tama ma te aia tunu ai ai. E wha mai tara le fine lea. E le ma whaina o whaia se me whapena. Hallelujah. Vai e ma tau tira whawhitau le tula i tolo nu. Hallelujah. Ona wo ese mai Israel mo fina ngalo le tua. E matau tiel to inga motiva tau te yo il motiva le. Le utatu falongo wo o ita maiti se tu lo ai. Praise the Lord. Langa ai a tal no tu spai motiva tu nuia. E le se timu to pa u. Le se timu. Hallelujah. Praise the Lord. Fa mai tala tu spai we know fa longo le tupu le tala le fine fa menga se le tupu nof mo te le tupu le to inga tala fa pe sa e yo no ofu wa mai ia tala o pu lo na ulu ma sa vali lu ngor pa ti ti lo mai lu lo lu ia fa fi ta lu fe ngai mal tupu wo le se ofu tupu wo ofu lo wa pu lo ia tala sa le tupu fa mai tala tupu ia malama tu le asota yao matau le il perfecta i. E matau foi a ingo le tua. Te lelo usi le fiel tu langal na. Hale, o le perfecta so ta inga ale nuu ma le tua. Mena fa metal tu spai ale ai se falinga e fano nuu. Ale ai se leo mai le tua e tau mai le tua le perfecta no la tu le perfecta da watul nuu. E fano nuu. Praise the Lord. Ale ai se leo mane o profeta e tu le va o le nuu mane tua o profeta e so tai mai le tua perfeta lo le nu o le ai se ba fe upa perfetanga wa o to la ngona to le nu ai se la ngale wa fio e se le tua te lo ai ngole tua le tai au ne e ora le tai me taro to ese mai mane tua na ngaluenga ti apolo te va ayanga ya mare leo ti apolo te fa longo ya te le to la ngona ina le leo le tua hallelujah aisa la ngalewa fa tanga lo tangata ngaluenga re poliuli praise the Lord la ngalewa fa tanga lo tangata ngaluenga re poliuli te le to la ngona ina le leo le tua anga leo ti apolo ma leo to ilalo se iba nga o to fa maulalo loto mo to fo ilalo ta fu el sataulo ma to so ol maftanga maletua hallelujah praise the Lord watule wabatu ele tupu wa una o e fa matia Isaia ate lo oe e tra no le tupu i tangata ia tala ele tu le fa longo Isaia la ngona Isaia mai le mamao le me no fo Isaia la longo Isaia le tala le tupu yo tu la sota ya o le wingo tala ta tonte mamla manga ya
Yo tu la so taia, se tu lolo fa fonga. Yo tu la so taia, wala se ulo Isaia. Praise the Lord. Famelo Isaia to ina to no fale ba yo to. Ye tangata nae wo sen mel tupu e fa mutia. Wo fa longo le pa o la to vai. I want to tell you if it's toa. Hallelujah. Tu tala Isaia. At tu imetangata fa toa. Praise the Lord. O nana tu la Isaia fa mai tala profeta. Fa pe nei le asota yao. Wo fa tawo se o fa la ore le fa toa Samaria. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, hallelujah. Mana te leo le fa fitauli. Mana te leo le fa lumaina. Mana te leo nga wenga fa tae fe ngai mo lo tangata. Aole te me te fa tanga ina ile tua. Saule tu e sitia o le melna. Saule tu e fa e o le melna. Hallelujah. Mena eseleman na yo le invasion tato never yes. Mana yo fo yo saunoanga ma upu mata ngofie faro longo mai tutuila. Hallelujah. Langa leta sei fu la langi. E dei se vai panoa e no foi ngal wenga po lu langa leta sei fu mo wola la. Hallelujah. Ilo tatou tangata lolotu. O tatou tangata tau. Praise the Lord. Temi lava na utalia ai mai italia ke luce fai mari ma faola. Hallelujah. Temi na wa ve fai ma tangata tau. Hallelujah. Temi ala tanga i mai faro le tua. Ave ese o tatou fina ngalo mo tatou ma fa o tatou e karesia. Tatou tangata tau. Praise the Lord. Tangata tau o uma tau to ile tua. Aru tangata ile army por Air Force, por Navy, por malingi. E tau toloa o aure nei. Pule Lord Air Force, por malingi, por Navy, por army. Hallelujah. Teme tatou tau to ile tua aure nei mo e. Yesu ora mai te fina ngalo ai o nei mo e. Le we tau to le tu o tanga tau mo le tu. Fa me la apostolo Paulo wa o mo fa wina tatou tau ele to pula tatou ya tatou. Ta o mo fa tatou tatou ta mai mamo e. Praise the Lord. Hallelujah. Fa ngo fia nga ruenga na una le tu o pe sa we tu o tanga tau. Langa la o si ilo lima mai tau to ile to fa ile tau tonga o tanga tau. Hallelujah. O nga yo inga uma nga yo le tanga tau le tai tai. E nga yo ye tau. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, hallelujah. Fa mai le perfetta fa pe nei la sota yao. O le fa tau fa la o le le fa to Samaria. Hallelujah. Telo aingo le tua tai haone. Le nga yo mon me o le tolu le tua. Praise the Lord. Fa mai le tau le ale to o le tupu lo na lima. Ele tupu se me fa pena. Fa mai le tangata le tua, fa pena ile so tai ao. O le fa tau ai. Fala o le leide vai to Samaria. Fa mai tangata lea. Ele tupu se me fa pena. Ele tupu se me. A fai ele to le vai to langi. Ele tupu se me fa pena. Matau tia le mativa. Matau tia le onge. Hallelujah. Ele loa ele tangata lea. Be fa fena to fa tupu se va venga. Te lo aingo le tua. Ele lama tangata la langi le va venga le te loa. O le tali ima le fino le tua. Hallelujah. E nga yoi mai le tua le ayo se mea toe. Te leo te meo te wharo longo le sau duanga le sunga ya fiu. Hallelujah.
E re fai ngofia la veo tato e fai aulo moi. Te le ulu tau sa valia mai. Te le ulu tau. E o foi lo soi fuanga lue ma lo ola fale nganga. E re fai ngofia lo wangai mai. Tau nei tangata na fai atu oe polo tau lua polo taine na fai atu oe. Hallelujah. Te leo lotu nei na masani tala foi e faulo ina lo sesi. Lotu nei fa mer tala foi e poto ato e fa balbalea. Hallelujah. Praise the Lord. Tato te le fale anga e kare sien tato mai. Lango e kare sien tato ta po ile tua. Ai pawale o se senga. Hallelujah. Tato loa. Tato te le sao se lotu tato te sao le sua foleli. Tato te le sao se lotu. Tato ta puai me nei tato e kare sen tato ta puai me tato lo le tua. A tato te le loa. Fa pea tato ai o le wala le tato sao ai le ai. Na o Yesu le ala o pumoni ma le ola. E le sao se si se lo fa Tunoa. E sao ya Yesu ke riso lo tato li fauna. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, hallelujah. Famane tala na perfecta le tangata lea. Uso. Le na fai tala e le fai na tupu me fa pena. Na va ai yo mata. Ai tele ai. Praise the Lord. Hallelujah. Famane tangata le tua. Fa pena ile aso tayao. O le fa tau se fa la o le nei to Samaria. E fa mai tangata le tonu. Tangata le fa ina. Tangata le se mafutanga ma le tua. E le mala mala le tua fa va venga. E le tupu se me fa pena. Te lo ai ngole tua tayao nei. Awo te va ai sisi o manga le te no foi. Praise the Lord. Hallelujah. E fa pei fo le so fale manaya, e fa pei fo le so ta fale manaya, e fa pei fo le so ngaluenga manaya. Ara le fa pei fo e tu a fale le mona e tu a fale le papa. Le o le tua le te o una yai. O fele me tu e o le tua. E fam lui ale tu e to le melna. Fam lui ale tu e to le melna. Praise the Lord. Hallelujah. Telo tangata o le fi o le kota. Ele no sile ni manuia. A faia de soifua mai se le fi ele tua, o ngi usila fa silo manga. E fa manuia le tua e no sila. A telo tela fa ti toi. A faina e fa lo fai Samoa. Ke fi foi kam usila ke rei se me le te mo. A faina e fa maoni lo wainga i Samoa. Ah, tu branga talo a faina e fa maoni lo wainga, me ngalu fa maoni lo wainga. E te watu fo ferme talu yai. E fa manuia le tua ya toi. Hallelujah. Ai mesi Alofa maoni le tua mrona fina ngalo. Fa maoni le tua ele iba la wia tabita tono fale. O mai ali apo ina tapa masama. Fa mai tala le tua ya sa ele fifilie le tua na tangata. Ngar mo moi ma fai Facebook. Fai tala Facebook. Ele é ngar ngar wenga. Hallelujah. Ele iba la wia tamaya no for fale. Mai tala Samuel e ai se sotoi fa mai. Nga ole tamma na le yukal ko nga va ole le o mamoi. Te do o e vala wina ele tu o lo ngalui. E le vala wina ele tu o lo nofo. E le vala wina ele tu o lo fer lo fai. E le fam lui ele tu e to tato fer lo fai. Praise the Lord. Hallelujah. Una le tele o me ave ile tua e ke ave e tele ele o stangata tele tupe ya to e te fo ai mo te tonu ile tua. Fo ai mo te tonu ile tua. Hallelujah. Praise the Lord. Fa mai tangata o le tua na va ai yo mata e ke le ai fa manu yanga e ka le siel ta ya one. Aone ona tatou fa longo le fa tanga ma le langi ma le fa ba. Ai le fai mo tatou. Aune o tatou whanau longu ia le whai mo tatou. Lango le aunga nā tatou o mai i le tua mana whengaru. Le sisi aunga.
Pauare au ngol tātou mai, tono tātou tapoinga, tā pena masau nia whaamarasio tātou loto. O le manuia ma le ola e whaavau. Pauare le au ngol tātou. Le eise si aunga. Hallelujah. Whamaile tāna profeta, nauna e whaaro, nauna e wa aia iu mata, ai le whai moe. Whaatanga le tua whewewea inga. Mai Paulo e ao, e tauna tupu. Leise e karesi ato toa. Hallelujah. E wane tupu loa ni tūlanga ni vesi tonu dato e karesi e whapeo le sa. Tau sau ni whaotanga wapeo ele kupu i me whapea are kupu. Hallelujah. Au whaini tupu ni me whapeo e karesia. Hallelujah. Au whiu tali atu e wale to sa. E whaatanga ne maule tātou. Mai Paulo e ao na tupu. No ingo no pole tana apostol Paulo e ka kau waka kupu. Langa ane ko kupu mea ia. E le ilona uno moni. E le ilona tangata moni. E lofa ile atua. Na sau o le lofa ile atua. Nganga lue ono le lofa ile atua. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, hallelujah. Tō whānei pero lei tōna tōngara wapi. Te loe, nā te lelo se whia tu langana. A tau tana le atua i se mea. E tā penga le atua le mea e tātou te le mawhawhawina e tupu i le mawenga. E tupu le mea lea. O lai ai le pera tō whāi tōngara wapinga Israelu. O tono Israelu e fai mai no iro tangata ai ni tangata e ai ni tangata le pela. Langa le pela tu spoio lato lang sala. E le fai to no fusangata le pela to ngaro pinga. Ave to apa tia ai. Praise the Lord. Le lai tangata le pela to ngaro pinga. Ina time na fire sa ruanga tangata le tua. Fa pena ile aso tayao. Tu pode va vengar foi to Samaria. Hallelujah. Ale wanga yoi le tu tangata inosia. Nga yoi le tu tangata falumainda. Na yoi le tu tangata tau tangata sala. Nga yoi le tu tangata mamai. Praise the Lord. Hallelujah. Este me te fa noa pe atupu se fa fitau le tangata. Pe le fai atu le mea o le tali mai. Fai atu le mea o le tali mai. Me sa e mana o e fai o e fiu te talo o le tau nuu. Ona e whano noa e lai mai papole me whapea. O le tali mai le tua i atu oi. Nga te loi a ingo le tua tai au nei. E sira fia le tua mea unga. E stei mea le whatau nuina le tua tātou mna onga. Langa sira fia le tua e fai whala velava le tātou sawalinga. Ya faina I folo tangata. Ai le ngata ina e ia le temi o ta pena ele tua. Fa felo ia le mele te mana o ia te. Hallelujah. Praise the Lord. Dia ile pele tua pa. Wa ave tua pa e dia ia ini e feoti ai. Ai te lo no fo le pela ia. Fa meta la si le pela. Sauni tato os fainga. Hallelujah. Fabai tato os fainga, famai lisi le pela. O le tato no foi pela I tato feuti, tato tulunga. Tulunga tato wo. Praise the Lord. Tulunga tato wo. Famai tato lisi le pela, a tato toi foi le nu. Fasioti tato. Famai lisi le pela, a tato no foi pela I tato te feuti. Famai si le pela a tato wola o tau suria. Fasioti tato. Famai si le pela. Tūrunga tato samavat. Praise the Lord. Hallelujah. Peona ye tato famoi moi. Whaatanga ele tua whewewea inga. Ine I loa tangata moni. Hallelujah. Whaatanga ele tua me tupu I le pela ia. Hallelujah. E whatau nuu ai le whaperfetanga le profeta.
Praise the Lord. Whamairo le sile pela. Ora kong kako gora tau suria. Lang lo fanga le no fanga wharumaina. O no fanga toi lalo. O no fanga matanga. O no fanga ingosia no fanga nei. O tu la fo i tato. Tato tunga tato go. Hallelujah. Tong te mamalama tala. Whamaira tala tus pa ia. Awa ngai tu le pera to whae ora au tau suria. Ia tu lua po. Hallelujah. Ele to tal noa le pela se uputo ilalo. Ele tal noa le pela se uputo ilalo. Ele tal noa mui na nu mal tupu. De ai. Ele tal noa fa pea sole o tu la foi. Talo sia ia matua mativa i pel nu de ai. Na tal noa i va venga o le tua. Praise the Lord. Fa mai tala tu spa ia na te mama na mai ai. Fa mai wa fa faro longo le tua i ta lingo la tau suria. Milionga ma milionga au tau le anga i mai. Ai to fare pela. Praise the Lord. Newe ele tato theme los fainga animation. To fare pela le sa los fainga. Tangata le tau loa. Tangata tu la foina. Au le tal no le manu lo le tua. Tal no i va vengo le tua. Tal no le metau tio le tua. Te lo ai ngo le tua te tunai na fa mna tu te tunai we ma la man metau tio le tua. Ata tu tal no so le motiva. E nga ana motiva. Ata tu tal no so le mafaio se me. Ta le mafaia se me. E ata tu pole le tango lima e tal no le metau tio le tua. Ma va vengo le tua. Saure tu e whahea o le mea na te. Saure tu e si tia o le mea na te. Hallelujah. Te lo e lewa le po e te sira fia mauloa o le lewa le po e ngase mo e tangata. Ai whai maua le mawhaino mo le au tau suria. Ona o le milionga ma le milionga o le au tau le pese ma vivi i mai. Ai ngale to whale pela. Te lo e pola le to titi o tātou. Pulare te leo le tau ale anga e mea to titi tātou. Kau ke mangu mahalo le tau. Pulare te leo whawhita auli e anga e mea lua olu ono. Ele manu mahalo ia te oe ma. Hallelujah. Ele aise me manu mahalo ia te tātou. Tau te leo foi pe inisi wha mai fau na asau lua olu ono. Tau te leo pe inisi wha mai fau e sau. Hallelujah. E tātou te tonu te aone. Ele manu mahalo ia te tātou. Tau te lo foi po ali sa wala te Apollo. Le la sa wo so fai o ina wale manu malo ya to le to sanga. Hallelujah. A le wa suya to foi la wala le te watu ai. Sui foi le a wala le la tau le lu olu ono. E te le to tau la tau le na tau lu olu liba. Le wa sui la tau si tau fou. Praise the Lord. E o so mara te Apollo atako e ile tau le tau lu lima. E atake o luo, a sau tapo ai. Le o mea fou le mele le tau luo. Praise the Lord. Hallelujah. Fa mai le tala tus paia, ina ua whawharo longo wa le tala tus paia fa mai, ua whawharo longo ele atua suria. Ile leo, nei se whaina moe. E te lo le mea na tupu rau tau suria. Fa mai tala tu spa ia o le mea na mo el tangata na oso ia ina. Hallelujah. O le mea na pipi le tino punga ia inga ma mo le oso mo le para ai. Hallelujah. Tia ai uma me uma. Ile ai se mena ma fainga tanga o ta mai ono le fefe. Hallelujah. Kama mo e mai al tala vore ha Silvia si pala ai o la umi. Hallelujah. Mana ya tala ava inga vore fa interview. Rame nga ninga sa sawa. Ava mai tala va inga ore masa ni lo anko no foi. E alu ta vale tu o meleia fa no tunga mau fa ngoki. Ai alu mala to ta vale. Fa lo kono go feke alu mala ko ye kuri ka vale. Praise the Lord. Denga ma fung sa va inga. Hallelujah. Praise the Lord.
O ka kou lai. Rosi ka ngaka e whairanga kaua voi pa whanong koe whekere. E kau voi rele. Haru ma palau wale kuri ke mongi. Ngara whanong koe whekere ulu. Haru ma palau wale. Kusa o rai whairanga kuri ngake mongi. E rai kuri palau wale. E kei ro e kuri e ke palau wale merkara ke apur. Anu mai pe o a uara. Praise the Lord. Hallelujah. E watu ia le pele e tofa. Le ai mastangata suria o to yei tono tonga upinga. Hallelujah. Ai fa mai o tua ia le pele tofa. So le. Tua I fau wale o amartama ainga. Fau le aulo man a rio. Fau lava lava. Fau le tamo ainga. Fau me ai. Le fau tonu ia suria. Praise the Lord. Mataura o leva na onge nu fi ai. Tau tanga o tolo le sile pela nga kau ai le me ai. Ai tanga o sile pela po lima. Mai awa ke ai mo mori ai fi au. Mai awa ke ai mo mori a vese me kau sa ber fi au. Hallelujah. Praise the Lord. Fa mai le tala le pela awa kau ke lo ke se me skas. Kau ko koe fo e tau le no ulfa manu yanga wa mai ere tu. Praise the Lord. Hallelujah. Anga ku ifo au. E fai mai le pela le awa le fai. Ku e pere ngu e makiva e pere ma. Fia ai e pere nga lenga ya kako. Te ole si mena man na ye ole ole oli ledi. Paul tangata e fai se me to e se ke oli ledi. Ah. Wa ka kai fai me kana ya o pera ke fa longo le. Pera ke fa longo ya pekelo e kana fa ya. Ah, ora fai me ka kana la fa longo, or fa dai ko pekelo no me ke fa longo ye. Praise the Lord. Hallelujah. Ole wa nga I me tau. Hallelujah. O ina le fa tau nu wa le upor profeta. Fa pene dia so tai ola fa tau se fa la o le fa to. Samaria. Te rona tangata le na whaitara Isaia. Nā na wa aio mata e teri aie. Mataula mo tangata fi aie le vava hoa. O le lana tau whele tupu e sau tūru whai toa. Ki rona mea tupu na te e sira fia. O mai ia ka ngaka soli e ngā se tulau pā ia i ngā. Soli a pā. Praise the Lord. Solia ka ngaka fia ai ma fora ina. Hallelujah. Mena mo tanga tai le tonu le tua. Ai tau tala to ilalo. Hallelujah. Ele to foi fa manu yanga, ele to fo le yoleri. Hallelujah. Ai man malo inga wenga po holiuri. Praise the Lord. Glory hallelujah. Manatu wala vale fa malo si motatu. Langa waleva na e tau mafa mai le yaso atoa. Hallelujah. Praise the Lord. Glory, hallelujah. After you to le sunga feveng lia fiu, mon never know matango fi. Mai foi le fatau va ai fa malo se le fiu pa ia le tua. Ai le manato tatou le to tau fa malo sia. Yo upu fa Samoa foi le to tau lore ma Sofia. Te fa ila yo tatou tangata man malo le tua. Ana ngal le INVATION maneo so fa inga to fa malo sia iro tatou nanga ile tua. Hallelujah. Fa mluia le tua ya to le taya. To ina to na kauna le taya. Hello. Tu avel pati mon felau, tu avel pati mon tato toina. Pati. Ele la ngona lima istangata. Hallelujah. God is good All the time. all the time. God is good. Mai talal felau. Tu la email au tau.
ole au tau le na fuanga au tau ole navy ole lenga faalongo hale tu la email au tau o eta pena o ole au tau malo for the coming year. Hallelujah. O eta pena o a mana vatu eskielu ai famaitu spaia eskielu e todo sul fitu a lona fai upes fulu tu la mai ole au tau matua malosi a resurrection time. Hello? A e lo lela e tu malosi mo la metele tu wa iluma. O ole au tau malosi. La metele tu wa ilunga. Hallelujah. E tau watu ile atua o ole au tau malos. Famai tala eskielu. E tu la yande ole au tau malos ready to invade 2026. Sauni o sofai le lu afe falongo le upule ale atua. Hallelujah. O lola talata ile atua. Matango fie mea uma. Hallelujah. A upenga ole taua. Tato taua. Victory in our hands, the sword of the Lord in our hands. The glory of the Lord is upon us. The enemy shall be defeated. out. The enemy shall be defeated. Somebody solo, somebody. Victory in our hands. Somebody on. Somebody on. The glory of the Lord is upon us. The enemy shall be defeated. The enemy shall be defeated. Oh, fantastic. Somebody on. Emmanuel, Hallelujah. Tautinonga le upuale atuan tato falongo yai. Tato tautala fatas tu. Oh, oi. Hallelujah. Ore tangata tau. You are soldiers that are ready to fight for the 2026. Faftaita mai na upu. Mato falongo ilo siufonga. Tamawa famalosia. Ose fita fita. Mole lua afe lua ono. Matai mi uma olo uola. Wa o ai ma o winu ila uopu. Wa famalosia lo tangata. Awale tawa o anga ibai. Bi o Yesu. Bi o Yesu. Foile vi inga yate oe. Fatawa yate imato. Tamafa amanuia lo wai. Le upu nau tala no atu ai lau whanau tau tinonga lau upu. Mato tulai. We are soldiers this morning as we stand and ready to fight a battle.
Mato te loe lo le malosi lo le fita. But we depend, hallelujah, on the Holy Spirit and His anointing about us. Iai lo manuia, iai le pa ia la wafio, malosi ai le autau, fo I le vi inga ia to e faftai tele o na la wauna. Faftai tele o na la wauna. Faftai tele o na la wauna. Fo I le vi inga ia te oi. O na la wupu o na o Yesu. Everybody says. Yeah, fo I la yelo no fo ana. Weapons of the warfare are not carnal, but they are mighty. La fo tato taulanga. Using the sword of the Spirit. Tato taulanga. Yes. Weapons of the warfare. Weapons of the warfare are not carnal, but they are mighty, mighty through God. When you fight, using the sword of the Spirit, every stronghold. I'll get all the tower. I'll get all the tower. Eleva aletino. I'm a tautia. Ile mana ole tua. They are a tau. Ile peru ole ama. Olo maualunga. Weapons of the warfare. The weapons of the warfare are not carnal, but they are mighty, mighty through God. When you fight, you sing the sword of the Spirit. Every stronghold must come down. Abel pache vi ele tua. Amae ale talo tato tolanga. Hallelujah. Lala mai le mole eta pena atu au tolvo. Ia watato te le vai to bol kala me ta pena mona nei ya. Hallelujah. Ta pena atu le ta pena tato po kala me umale faine I vi ele li. Praise God. Tama. Mato o mal nei vai nga. Mato o ai mafein sakala meta pa ia. Ole areto male wina o lau upu male nganga pa ia. O mato mau ona mato te nau pepe o lau fionga pe ona nau wole aile le vai tafe ia palasi mai pe au fa manu yang. O ina lau fa nau taulanga sfulua I mataulanga SS o to ina mai o lato lo to wala au. Ia I lau fa manu yanga. Fa pa ia le taulanga awala ungaluenga. Fo I le vi inga ia te o e talo mo a inga. Hallelujah. Me umana ala mai ailis. Fo a ia lau fa nau. Bala au fa'amanuia me uma fo iatu iate oile vi inga fa'amanuia tina au na mole kalesia nei tai au na o Yesu. Amen. Amen. Tato balala mai vi ile. Hallelujah. Praise the Lord. Ya vi ile te mafala popo vi ile tua. Afayo e oli ya ango popole tau au na yo au tafa. Fai ai malolo on sa. Hello. Ai mana ia le upo le tua nei. Hallelujah. Ya vi ile li tu san le ma take mal fai au tai au nei. Amen. Toi mai sau lang pati mo le sungai le toi ina. Hallelujah. Fanganga mengole upu le o tangata lotu o tangata tau. Fai tangata nei au tafa o tangata tau. Ia le wole langona fai tangata nei au tafa o tangata tau. Awo tau tafa fu le au talavou. Amen. Ana no fai atole take le tai au nei. Fai ato nga mena ta silva yasu. Se ne pe ling kanga kakau isi maku ele release menga kamaiki. Fai ako fai mai suenga. Ka penga le commitments e kele makeleo ka commitments e yai. Ai fa avanoa mai ala avanoa mo tamaiti e wale fiafi ina o fai mai. A nga mele fiafi. Say amen. Ole mingoi ngal kanga kakau. E ro fa pa lengi nga commitments. Fa yo kai mo kala vole lima. La seksek ya kule mele kinga fa longo kula oki ai fa ya. Amen.
ave sa popo e vi ele li o lo anafi pa tanga lo fa fi au fa la nga me anafi o le ala tele ifo i mai la no wal watu ita wa vai ke lo mau me au sa wa tu le fa fi au lan fa na fa le fa yesto nginga au talbo amen ya le se me o ya vi ele li ma sangi tanga tau ya pa tai le upo le li o le nei tai au ia fu e showcase sai fo ia le so mai son e vai atua timu e o ifaf tata vai ai tanga tau yo he fa ki kimu le au kau so mai son fa nga le ma fa ia vi ia le li o na le lua ai tema amen ia na ole matou pese ia fie pese el fa nau ia tau faisi na pese ta ua ia so ia o pese tutu amen ia fia la langi ia yo valenta tu ave nelvi inga ia mal matou pese na pese Christmas wa le tatou sa ne feilo ele a festive season ia vi ia le li fai mai la le upol pese mana ia oh come let us adore him o mai tatou adore ina le atua le fa nau lu fa nau mai amen ile nei la langi ia vi ia le tua fa malu ia le tua fa u foi le tua fa nau fa tai foi pa io matua mo fa avano ma io fa nau ia nga pes ke lo la men tu pon na tu e fai lo le fai ma fonga anga le au talvo fa tai mo matou kale na fa u mai ki pe al kale all la se kale nta pena al maftanga tina oi oi o nta pena ina oi o fiu ia le foi fi na mo maftanga tina e vai le au tau fa yo fa tasil au tau tu pe a fiu ai fai ngal venga ai tina ai fai ia amen ai mateo o tu malo to lu ai tau langa nafi ala su e tu po ai na fai me ai le fulu le ulo atina nafi amen ia bi ia le li fa malo nga lue fa tai fo mo me ai el fa nau ti tai au fa pe fo mo la uli ia ta pena fia el fa nau fai le me ngata ai ele ko fo i mai ole mau ana o me ne fa fianga ele se to lo tu to fa fa mai fa tali se to fa sa o tanga bo umar kai me fa sa nga kanga ta pena lo fai motu lo amen. God is good all the time. Ya, tu watu ya tia ye fa solo mela to pol kala mona fa malulu atu. Tele ya ina ne. Amen. Ya bi yele li. O tai ya lo nga tong yel ma to wa on. Amen. Ya, le fa pe mai tau ai fa fo lo nga tong ya bi yele li. Amen. Fa ule tu fa nau ita pe na fo ila sisila. Ya bi mawalunga bi ingole tua. Fe ka mai ki. Me yo fa lo inga. Awange fa ya masevi ingol tangata. Amen. Ai ke siva la le upole atu al tai au nei siva oil tangata tau amene eke mangu alia le fili ai malo mai le nganga mo isi nganga mo sale mo wa mo tinona nei ya la tele tangata mata mo le mawina tau fainga alfa nau chai bi le li
Ia
Hallelujah. Ya, pada tolewa watu ni program ya leo ya tefali wa dena pa tetele pa yo matua morte isa pa moina ya waimea amen ya misifoni ya tofanya fana ya biireli ayo leo watu fana watu stushirika disia tutunga mai ya manula wa tsao mai kifali ole na fatai na tulea ya ilama marfaalalo so tuwinai pa yo to baada sao tofifilia nisuna tuina tuemesa ukatipati ya nisuna tuina uso ya letua ya tupata patimai masuma ya bai na medicina tayari tuana sura ya tayari plan ya ni fewa manatu I faltua malekalesia ai paptaileli ya tato feilwa ole la toa fo ile ema la toa I lala ya le wala toa fanua sai America Samoa au na le tua le samalanga atu ya inisi fo fa moenga wale atu ina le fitu sumal tolu tau sanga tatu tama faifi au taita ya vi ya le tua ai fa taila ile ya ile telo o fuafuanga malava singa pe on tau fa iloa tele commitments ai loa tanga tau taimi vi ya le ai loa tanga tau lon taimi malona bala aunga ya wala awina ai le fo ila pe ona yel fatala ula tama ya fiumale pa io le kalesia ma te moria tu le ngang fa tele fa ilo leo la sunga to ina ma sunga fo ile fatonu fa ma funga anga le kalesia manatu e tele tu ngia ya tele fo tu no na fo fa to ato e fe ilo ai mal faltua ya le fo to ti ti dia lumai ono le vala aunga ai nga ta ile le usau no fiu ya watu wala fuma moya le tu e fito itonu faiva ya safir fidia fo imatofia ai peitai ya ole lava wa fa penao na tirial mai ya se fatino le vala aunga ole nei la taia e selma na yo le upo le tua e tele va enga na o ye le upo le tua ya ola ule take le taia ole nei ai sau fa tangata lotu ya e ko ya lo o tangata lotu ai sau fa tangata tau e ke lo le tangata tau le metu wai vi ya le li ya mata ngo fie fo ya le fe awol tala le telengona take tangata ya amene au ke masangi langa ele sali popo fiu au hana sa sali popo itua yutula lai e la popo avo ingale amen e foi kama popo familia iole ohana popo la po ya ngai I po la po tulo ya popo la iki ya ngai le kama la fuma vaenga veloa ima kama po tulo ya etofu ala tangata malanga take ele tangata wa ave ato alfa almangol ne yaso amen e vol tangata ya wa ya piki fa pito mai se vaenga e tala fia ngai molona ia foi so ifua fa le nganga ia malo wa fo yola vi ia le tua ia manato le wa taui uma fe awale atua il tai aul nei e mai upol fe awale atua e loa le auro I le afi amen ia o le fo ua fa tai fa longa ko ma ftanga tina ele na 14 ke ile me le auro ia o ke longa yo le auro sau fo ile le intia le tele ine ia matou ia alewa saunoa ia ole aulu le tua e testi le afi bi ia le li ia o ne umi ne matou tala ia wa masani tatou va fenga ai bi ia le li tatou faltolu mal sunga ia sene ia mai se foi pe afale lima mal tatou kalesia sala fai ia tatou va no fo fa vai tele o aka o vai akula unga le saulunga le Facebook les mai vi vai tele ingirisi vai tele ingirisi no winga afai de ingirisi wa alu vai tele ia ole vale o tatou ia o lo tatou va nofo malanga fia so staimi melia ia utapena ina le kalesia ste tusi fatawa ia ele o stawi o nga luenga ia almanatu ia le fo iwa tapena mai Christmas ia ke ngol me Alofa na le fo mo Christmas amen ia la sungal to ina fa lua lo leo ia o leo musu mai le fa la tusi ia apia fo ia matiu mai la to nei ia o leo tapena ina le tai tapena ta ia la sungal to ina ia fa pe fo I maltau maftanga ia le fo wa tapena mai maltau maftanga fa malulu watu ia sa tau fu sta to ona au manatu ane ia no winga fo tapena le sungal fa tonui mo le afia na nei o winga tatu to ona ia ole afai umi fo ia tatu upu mata to tala ia tuai tapena nga monani ai mai se no fo ai olo tatu li tuli tau nati ol fa moe ia ile tu watu ile faltua masanga ia vi ia le li ia ole ala na ole atatu le to na ia au tapena ina le tai fa tas fo I mase tau to na I fa tau va ia le kalesia
lau sunga le whaatonu, o mea ia tauna whai atu e o kisene nā nei, au te le lope te wale whai o kisene malana ekalesia, ai la matou whai atu pēle nei aso, whaftai, e uina ele la unga le matou falsa, ia ai whaftai tele ai lau sunga le whaatonu, ia le li, ia mol sila fia sunga ia preta, ia le tusi e sea vai ane pa ia o le sunga e whianga inga au o mai nei, ia o le atali o fiu, amene, ia o se uso e whaasino ia tātou le au whai ngā luenga tofi a le atua, ia le sunga i le whaatonu o le Global Kingdom, ia vi ia le li, ia whaftai le atua, e ui na tele fo iau oe tuangia, ia au lea na mata wina lava lo tiri al mai o alfa moe moe sai, ele fo ua tātou miritino whaatasi, ia wa ele manatu i le wala au mai o le tua ao Sara, ia le la te penatu le te utusi le te alo to turi al to ina ilo lea sa atu, ia o le te utusi whatau waa, ia o tāpena ina le tātou kalesia, ia talia mai, ia awale a fo ia lo whao peopea i Samoa nei, o la fo ua tāpena ina le tautonai, ia whapea fo i ma le a fo ia ma le taitai, i lau sunga i le whaatonu, po lau sunga i le whiangainga, ia awale nei sa pati ma le tātou polo kalame, ai awa te ea sis whaalolonga e vai o ia o kisene, pe ao na nei, talia pea, ia whai eilo woso e te anga ima oe, ia i New Zealand i le aso a tahe au, ia o la mātou upua fo i mai, anga le leile atua, mātou talo fiuma ma yaba ma o la whale tua, whapea fo ilpa ia o le kalesia. Lo whangia pea le whao pea ai tonu o kalesia. Lo whangia le lii, ia le sunga le toina, ia whaafulu mai langi to wha. Amen. Ia o le ase vai vai ngō fiuma o kisene manai, au na ia misi oita ma pala tāsala. Lango atu la ia leo loutu la iai, ia awale ta ina o le tātou a inga i Samoa nei. Ia lo whangia fo ele atua, ia le whaletua, whapea le no whaalo. Pa ia le kalesia, anga le atu le li, ia lau sunga i le whatonu, mātou talo, ia awane i la vea lo vai i le maa, ngāo ma le maa wha ala vea au, au e toi, ia i le aso le nei ma le aso atai au i te malangai, ia wai whapena, ia to ino lotu nei, e mai awane te ena le fili a talia le whaifidi, ia te e pe le fili e iai nei Samoa, ia tātou iai, ia anga leile ali lo fa tfo i muri atu lo fa anga falto ya Sara fa pe fo il pa io le kalesia mal no falo ya pe a mau so ta ingo la mata upule fo i mai ne yaso lo fangia le lita to kalesia ma lo le on sa ma lo fo i le talo ya o le ngalo ya o tato sauninga na nei lima o le lima e a matai i tonu sale i moa ya ona fua i lola ia le tangata tau pe ala pe a falima oi pe ala pe a tale tolu ia pole ala taimi fua tanga tau ia e tau nuu ai o ia fia lo matua aniva wala tala tatu ia teia ia le fa moe moe o le fia na nei awone ngalo ia tau tuana matatou ia le taimi u fa lo mai tau le lima pe a tau soifua le lo fo le li ia tiu ia le uto longo mai o le fa manatu masani na abatu ta vale ai ai se fa mole se ainga lotu ele ia se awala longo mai matou matiuma yoasa longo mai matou matiuma yoasa se tau fa tulanga tatou awala ia tawan tatou tawana alu fa au le tatou ti o malana ring challenge si livala tu mai o ela o tatou o ia tal fa wa ia le lo fa lo mai tal fa wa e nei fa mole da fa pe le so ta vale le ainga le ta vale fa mole le fa to ai le fa mtalang tal fa ia tatou nei falsa ia na piki ai lola ia lea ia atonu e tasi le lunga ia le ai foi alu se si awala ia to ia ngai mai mo tatou ia ole talano atu na ile ne yaso fa malulu atu sunga to ina mal fa tonu ia ni te iwa tala se fo lu fa fonga fo fuanga le kalesia tau tapena fo ia fa mo mo le fia na nei lo fa mai le li tatu talo mo pele anga le li tama to ina fa pel fa tonu fangia fo tatu kalesia le anga ia tu ia vi ia le li ngalo tu la mai le tama to ina ia le li